Hello, good afternoon, students. Now, welcome to biology class. Now, in today's class, I will describe about Bryophyta. In my last sessions, I have described about classification of plant kingdom, and we have found that there are mainly two different types of plants are classified. Plants are two types mainly according to whether they can produce flower or not. Flower producing plant black আমি কি বুলি কৈছিলো phanerogamic plants কোৱা হয় flower producing plants, the plants which produce flower, they are known as phanerogams, and those plants which cannot produce flower, they are called as cryptogams. তো cryptogams আমি অসমীয়াত অপুষ্পক উদ্ভিদ কওঁ আৰু phanerogams আমি অসমীয়াত সপুষ্পক উদ্ভিদ বুলি কওঁ। ওকে, তে অপুষ্পক উদ্ভিদ আমি তিনিটা গ্ৰুপ পাইছিলোঁ। এটা গ্ৰুপ আছিলে থেলোফাইটা বা সমাংগদেহী বৰ্গ, আনটো আছিলে ব্ৰায়োফাইটা বা মছ বৰ্গ, আৰু থাৰ্ড যিটো আছিল সেইটো হ'ল টেৰিডোফাইটা বা ঢেকীয়া বৰ্গ। ওকে, আৰু সপুষ্পক উদ্ভিদ আমি দুটা ভাগত ভাগ কৰিছিলোঁ। সেইটো হ'ল জিমনস্পাৰ্মছ আৰু আনটো হ'ল এনজিঅস্পাৰ্ম। জিমনস্পাৰ্ম আমি নগ্নবীজি বুলি কৈছিলোঁ আৰু এনজিঅস্পাৰ্মক আমি ব্যক্ত বা গুপ্তবীজি বুলি কৈছিলোঁ। ওকে, তেতিয়া continuing the earlier sessions, now in today's class actually I have to describe about bryophytes. Okay, bryophytes are they're slightly advanced plants than those of algae or thallophytes. Thallophyte plant ami ki paisilo, there are no distinct root system, shoot system or leaf system or other parts of the plant is present. Here also similarly like thallophytic plants, jodi ihoti algae ke olop advanced hoy kintu ihoti algae nisina koi ami ihotor bodit সাধাৰণতে ৰুট বা শ্বুট বা লিফৰ নিচিনা ষ্ট্ৰাকচাৰ আমি ফ্লাৱাৰটো নাপাওঁৱেই, কিন্তু ইন এডিশ্যন টু এবচেঞ্চ অফ ফ্লাৱাৰ এ ডিষ্টিংক্ট ৰুট, এ ডিষ্টিংক্ট শ্বুট ছিষ্টেম অৰ ষ্টেম অৰ লিভছ আৰ টোটেলি এবচেণ্ট ফ্ৰম দিছ কাইণ্ড অফ প্লেণ্টছ। মে বি ইন চাম অফ ডেম, হয়তো কিছুমান ব্ৰায়োফাইটছত আমি একচুৱেলি ব্ৰায়োফাইটক আকৌ দুটা ভাগত ভাগ কৰিছোঁ, পিছত গম পাম। ব্ৰায়োফাইট কিছুমান ব্ৰায়োফাইটছত আমি লিফ লাইক, ৰুট লাইক বা শ্বুট লাইক ষ্ট্ৰাকচাৰ পাব পাৰোঁ, কিন্তু সাধাৰণতে ব্ৰায়োফাইটছবিলাকত আমি কোনো ৰুট বা শ্বুট নাপাওঁ। গতিকে ইহঁতি এলগিবিলাতকৈ স্লাইটলি এডভান্স, কিন্তু ইহঁতৰ কিছুমান কেৰেক্টাৰিষ্টিক আছে অলমষ্ট এলগি সৈতে প্ৰায় একেধৰণৰ। তথাপিতো যিয়ে নহওক, দ্য ব্ৰায়োফাইটছ আৰ প্ৰাইমেৰিলি ফাউণ্ড গ্ৰ'য়িং ইন দ্য ডেম্প, কোল্ড, হিউমিড অৰ মইষ্ট এণ্ড ডাৰ্ক এনভাইৰনমেণ্ট। সাধাৰণতে পাহাৰৰ গুহা বা ৱালবিলাকত, গছৰ কাণ্ডত আমি যিবিলাক সেমেকা হৈ থাকে তেনেকুৱা ঠাইত প্ৰাইমেৰিলি আমি গ্ৰ' হোৱা দেখা পাওঁ। দ্য ডেম্প, কোল্ড আৰু হিউমিড প্লেছত সাধাৰণতে আমি ব্ৰায়োফাইটবিলাক পাওঁ। Bryophytes grow usually in the damp places, humid places, য'ত সাধাৰণতে হিউমিডিটি বেছিকৈ থাকে, কিন্তু পানীত সিহঁতি গ্ৰ' নহয়। ইন ৰানিং ৱাটাৰ অৰ ইন ষ্টেগনেণ্ট ৱাটাৰ দে নেভাৰ গ্ৰ'। পানীত নাপাওঁ, কিন্তু হয়তো আমি ডেম্প প্লেছত পাম, হয়তো ৱালত, গছৰ কুণ্ডাত, গছৰ আমাৰ ঘৰৰ ৱালবিলাকত, বেৰত যি ডেম্প থাকে বা সেমেকা ঠাইবিলাকত আমি সিহঁতক দেখা পাওঁ মষ্টলি। ওকে, সিহঁতি সমাংগদেহী বৰ্গৰ নিচিনাই উদ্ভিদ হয়, কিন্তু কিয়নো সিহঁতৰ আমি কোনো ৰুট শ্বুট বা ডিষ্টিংক্ট লিফ বা ব্ৰাঞ্চেছ আমি নাপাওঁ। ওকে, তাৰপিছত ইহঁতি সাধাৰণতে ড্ৱাৰ্ফ আৰু প্ৰষ্টেট হয়। যিবিলাক প্লেণ্ট পোৱা যায় সৰু সৰু হয়, চাপৰ হয়, ঘাঁহতকৈ কিন্তু চাপৰ হয়, আৰু মাটিৰ লগতে প্ৰায় পেৰেলি থাকে সিহঁতক, সেইকাৰণে আমি কওঁ প্ৰষ্টেট ব্ৰাঞ্চেছ। ওকে, মষ্ট অফ দেম আৰ ফাউণ্ড প্ৰষ্টেট গ্ৰ'য়িং, তাৰমানে সিহঁতি ঠিক মাটিৰ ওপৰে হৰাইজেণ্টেলি গ্ৰ' কৰে, সেইকাৰণে আমি প্ৰষ্টেট কৈছোঁ। অৱশ্যে দুই এটা প্লেণ্ট অৱশ্যে সিহঁতি আপৰাইট গ্ৰ' হ'ব পাৰে, কিন্তু তথাপিতো মষ্ট অফ ডেমছ আৰ ড্ৱাৰ্ফ, খুব চাপৰ আৰু মাটিৰ লগতে লাগি থাকিব, আৰু প্ৰষ্টেট ব্ৰাঞ্চে মানে মাটিৰ সমান্তৰালভাৱে মাটিৰ লগতে সিহঁতি গ্ৰ' হয়। আৰু থাৰ্ডলি দে আৰ এম্ফিবিয়ানছ অফ দ্য প্লেণ্ট কিংডম। ভেৰি ইণ্টাৰেষ্টিং এক্সাম্পল বা ভেৰি ইণ্টাৰেষ্টিং ক্ৰাইটেৰিয়া ফৰ ডিষ্টিংগুইচিং ব্ৰায়োফাইটছ ফ্ৰম ৰিমেইণ্ডাৰ অফ দ্য প্লেণ্ট টাইপ, মানে এলগি বা টেৰিডোফাইট, জিমনস্পাৰ্ম, এনজিঅস্পাৰ্মক আমি ডিষ্টিংগুইছ কৰিবৰ কাৰণে আমি এটা ৱৰ্ড ইউজ কৰোঁ, এইটো হ'ল এম্ফিবিয়ানছ অফ দ্য প্লেণ্ট কিংডম। এম্ফিবিয়ানছ নহয়, এম্ফিবিয়ান সাধাৰণতে আমি ফ্ৰক্সবিলাকক পাওঁ, এম্ফিবিয়াটো এনিমেলৰ এটা গ্ৰুপ, কিন্তু এম্ফিবিয়ানছ অফ দ্য প্লেণ্ট কিংডম বুলিলে আমি কাক বুজোঁ? ব্ৰায়োফাইটছবিলাকক বুজোঁ। কিয় কাৰণে কোৱা হয় চোৱা, although they are the found, these plants are found in a damp soil, যদিও সিহঁতক আমি মাটিত পাওঁ, কিন্তু সিহঁতি পানী নহ'লে, উইদাউট ৱাটাৰ দে কেনট কেৰি আউট or cannot complete their life cycle, because in absence of water they cannot carry out reproduction. Sexual reproduction সাধাৰণতে নহয় সিহঁতৰ। sexual reproduction সাধাৰণতে নহয়, sexual reproduction নহ'বই যদি পানী নাথাকে, কমকৈ হ'লেও কিঞ্চিত পৰিমাণে হ'লেও পানী থাকিব লাগিব। গতিকে সিহঁতক এম্ফিবিয়ানছ কৈছোঁ, কাৰণ ৱাটাৰ ইজ এছেঞ্চিয়েল ফৰ দেয়াৰ ছাৰ্ভাইভেল ইভেন দো দিছ প্লেণ্টছ আৰ ফাউণ্ড ইন চইল, ডেম্প চইল। ডেম্প চইলত থাকিলেও উইদাউট ৱাটাৰ দে কেনট ছাৰ্ভাইভ, সেইকাৰণে আমি এম্ফিবিয়ানছ অফ দ্য প্লেণ্ট কিংডম কওঁ। অ'কে, নেক্সট দে আৰ দ্য ফাৰ্ষ্ট প্লেণ্টছ টু ইনভেড লেণ্ড, মানে মাটিলৈ অহা
প্ৰথম প্লেণ্টখিনি হ'ল ব্ৰায়োফাইটছ কাৰণ ইয়াৰ আগৰ গ্ৰুপটো আমি সমাংগদেহী বৰ্গ বা যিখিনি আমি এলগি পাইছিলোঁ ইহঁতি এক্সক্লুচিভলি পানীত থাকে হয় ফ্ৰেছ ৱাটাৰ নহয় মেৰাইন ৱাটাৰ নহয় ব্ৰেকিছ ৱাটাৰ নহ'লে বা সকলোবিলাক ৱাটাৰতে থাকে গতিকে এলগিবিলাক থেলোফাইটছবিলাক এক্সক্লুচিভলি একুৱেটিক হয় কিন্তু ইহঁতি দিজ আৰ দ্য ফাৰ্ষ্ট প্লাণ্টছ ডেট ষ্টাৰ্ট ইনভেডিং লেণ্ড মাছ লেণ্ডলৈ ছইললৈ অহা কিন্তু লেণ্ডত আহিলেও ইহঁতৰ যিহেতু কোনো ৰুট নাথাকে গতিকে লেণ্ডৰ পৰা বা ছইলৰ পৰা ৱাটাৰ এবজৰ্ব কৰিব নোৱাৰে সেইকাৰণে আমি ডিষ্টিংক্ট ৰুট নাপাওঁ গতিকে ইহঁতি ফাৰ্ষ্ট প্লেণ্ট ডেট ইনভেড লেণ্ড মাছ আৰ দ্য ব্ৰায়োফাইটছ আমি এনেকৈ কওঁ নেক্সট ডমিনেণ্ট ফেজ ইন দিছ প্লাণ্টছ ইজ দ্য গেমেট'ফাইটিক জেনেৰেশ্যন তোমালোকে পাবাগৈ পিছলৈ যে গ্ৰীণ প্লেণ্টবিলাকত ষ্টাৰ্টিং ফ্ৰম এলগি অনৱাৰ্ড কিছুমান প্লেণ্টৰ এডাল ষ্টেজটো হেপ্লইড হয় হেপ্লইড ষ্টেজটো আমি কি বুলি কওঁ গেমেট'ফাইট জেনেৰেশ্যন কওঁ হেপ্লইড ষ্টেজ অফ দ্য লাইফ চাইকেল অফ এ প্লেণ্ট ইজ নন এজ গেমেট'ফাইটিক জেনেৰেশ্যন এটা লাইক এলগিত আমি সাধাৰণতে গোটেই অলমষ্ট অল এলগি আৰ গেমেট'ফাইটছ তাৰমানে এলগি আমি যিটো প্লেণ্ট দেখা পাওঁ চকুৰে সেই প্লেণ্টটো গেমেট'ফাইট হ'ব কাৰণ হেপ্লইড হয় এক্সেপ্ট ফিউকাছ নামৰ প্লেণ্ট এলগিটোক বাদ দি প্ৰায় আটাইবিলাক এলগি আমি ডমিনেণ্ট ফেজটো গেমেট'ফাইট হেপ্লইড ফেজটো আমি গেমেট'ফাইটে পাওঁ ইয়াতো লাইক এলগি হিয়াৰ অলছ' dominant phase is gametophyte মানে haploid generation or haploid generation means gametophytic plants gametophytes of bryophytes are highly developed and they are fully independent they can synthesize their own food they have rhizoids root like structures by which they can absorb nutrients from the soil water from the soil and can make that available into food গতিকে গেমেট'ফাইটটো ফুল্লি ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট ফটোচিন্থেচিছ আৰু ফটোচিন্থেচিছ কৰিব পাৰে আৰু গ্ৰীণ কালাৰ হয় একচুৱেলি ক্ল'ৰফিল থকাৰ কাৰণে ব্ৰায়োফাইটবিলাকৰ চবতে ক্ল'ৰফিল থাকে সেইকাৰণে সাধাৰণতে সিহঁতে গ্ৰীণ কালাৰ হয় আৰু গেমেট'ফাইটটো কিন্তু কমপ্লিটলি ক্ল'ৰফিলেটেড হোৱাৰ কাৰণে সিহঁতে ফটোচিন্থেচিছ কৰিব পাৰে অ'কে ডমিনেণ্ট ফেজ সেইকাৰণে আমি কৈছোঁ ব্ৰায়োফাইটছবিলাকৰ গেমেট'ফাইট মেক্সিমাম লাইফ চাইকেলৰ মেক্সিমাম পাৰ্টটো আমি গেমেট'ফাইটে পাওঁ কিন্তু এটা পাৰ্ট অৱশ্যে এই ভেৰি স্মল পাৰ্ট অফ লাইফ চাইকেল হাউ পাৰ ৰিপ্ৰেজেণ্টেড বাই টুৱাইচ এন জেনেৰেশ্যন মানে সেইটো স্প'ফাইটিক জেনেৰেশ্যন আমি পাওঁ গতিকে গেমেট'ফাইট জেনেৰেশ্যনটো বেছি স্পষ্ট আৰু স্প'ফাইটিক জেনেৰেশ্যনটো অস্পষ্ট স্প'ফাইটিক জেনেৰেশ্যনটো কিন্তু ডিপ্লইড ফেজটো গেমেট'ফাইটিক হেপ্লইড ফেজ গেমেট'ফাইট মোৰ ডমিনেণ্ট ডিপ্লইড ফেজ স্প'ৰফাইট লেছ কনস্পিকুৱাছ এইটো মই ৰাখিব তেতিয়াহ'লে চ' এইখিনি হ'ল কেৰেক্টাৰিষ্টিক্স অফ দ্য ব্ৰায়োফাইটছ প্লেণ্টছ অ'কে এতিয়া ব্ৰায়োফাইট প্লেণ্টবিলাকক আমি সাধাৰণতে দুটা ভাগত মেইনলি ভাগ কৰিছোঁ চোৱা ইন ব্ৰায়োফাইটছ আৰ প্ৰাইমেলি ডিভাইড ইনটু টু গ্ৰুপছ ওৱান গ্ৰুপ উই কল এজ লিভাৰৱৰ্টছ one group is called liverwort it is the primitive bryophytes these are the primitive bryophytes and all the members belonging to this group are prostate means সিহঁতি মাটিৰ সমান্তৰালকৈ গ্ৰ' হয় আৰু থেলাছ সিহঁতে কমপ্লিটলি থেলাছ কিন্তু প্লেণ্ট লাইক লিফ লাইক ৰুট লাইক শ্বুট লাইক একো ষ্ট্ৰাকচাৰ আমি নাপাওঁ থেলাছ মানে হেৰি এলগি নিচিনা এটা ফিলামেণ্ট বা এটা ষ্ট্ৰাকচাৰ পাওঁ অ'কে ইয়াত তোমালোকে চাব পাৰা দ্য ড্ৰয়িং অফ এ পাৰ্টিকুলাৰ দিছ ইজ দ্য ড্ৰয়িং অফ এ This is the drawing of a Markensia plant. Eto Markensia to dioecious plant বুলি কৈছোঁ কিন্তু ইয়াৰ বডিটো চোৱাচোন তোমালোকে ইয়াত কোনো ষ্টেম নাই কোনো ৰুট নাই ৰুট নিচিনা ষ্ট্ৰাকচাৰ আছে ইহঁতক আমি ৰাইজত বুলি কৈছোঁ ৰুট নিচিনা ষ্ট্ৰাকচাৰ ইয়াতো আছে ৰাইজত বুলি কওঁ কিন্তু ইহঁতৰ বডিটো থেলাছ এইটো চোৱা ষ্টেম নাই লিফো নাই অ'কে এইকেইটা এই ষ্ট্ৰাকচাৰটো আমি গামা কাপ কওঁ এইকেইটা ৰিপ্ৰডাক্টিভ ষ্ট্ৰাকচাৰ এইকেইটা ছেক্সুৱেল ৰিপ্ৰডাক্টিভ ষ্ট্ৰাকচাৰ এইটো এছেক্সুৱেল বা ভেজিটেটিভ ৰিপ্ৰডাক্টিভ ষ্ট্ৰাকচাৰ আমি গামা কাপ বুলি কওঁ ছেক্সুৱেল ৰিপ্ৰডাক্টিভ ষ্ট্ৰাকচাৰ কিন্তু বাকী মেইন প্লেণ্ট বডিটো থেলাছ no root no shoot distinct true root true shoot true leaf true stem or branches absent here from গতিকে আমি থেলাছ বুলি কৈছোঁ এই এনেকুৱা প্লেণ্টবিলাক এইবিলাকে হৈছে কি লিভাৰৱৰ্টছ লিভাৰ নিচিনা লাগিবলৈ দেখিবলৈ একচুৱেলি লবিউলাৰ কোনো ইৰেক্ট ব্ৰাঞ্চ আমি ইয়াৰ পৰা দেখা নাপাওঁ অ'কে তেতিয়াহ'লে মাৰ্কেনচিয়া ইজ এ গুড এক্সাম্পল মাৰ্কেনচিয়া ইজ এন এক্সাম্পল অফ ৰিক্সিয়া লিভাৰৱৰ্ট এণ্ড ৰিক্সিয়া অলছ' মাৰ্কেনচিয়া আৰু ৰিক্সিয়া এই দুটা লিভাৰৱৰ্টৰ এক্সাম্পল অ'কে তেতিয়াহ'লে আমি ওৱান গ্ৰুপ অফ ব্ৰায়োফাইটছ উই ক্লাছিফাই এজ লিভাৰৱৰ্ট এটা গ্ৰুপ আমি লিভাৰৱৰ্ট কৈছোঁ আৰু দ্য ছেকেণ্ড গ্ৰুপ অফ ব্ৰায়োফাইট ইজ ন'ন এজ মছ লিভাৰৱৰ্ট আৰু মছ গতিকে এই দুটা হ'ল ব্ৰায়োফাইটৰ দুটা ডিভিজন two divisions of bryophytes are liverworts and mosses okay liverwort bilak example Markensia rixia kolo ihot thalas completely green chlorophyllated asexual production hoy vegetative production hoy asexual production hadarante hoy aru sexual production hoy okay ami khini pam baru gotike liverworts are yato example dekhoje ei dita this two same diagram that I am drawing ekhini yat man sposto nai hoy yat kintu sposto ke dribo parisa ki jani okay
দিছ ইজ মাৰ্কেঞ্চিয়া প্লেণ্ট আৰু এইটো মেল থেলাছ কৈছোঁ এইটো ফিমেল থেলাছ কৈছোঁ কাৰণ মাৰ্কেঞ্চিয়া ডায়োচিয়াছ হোৱাৰ কাৰণে ছেক্সেছ ছেপাৰেট হয় মানে মেল আৰু ফিমেল প্লেণ্টটো বেলেগ বেলেগ থেলাছ পোৱা যায় বেলেগ বেলেগ ওচৰত পোৱা যায় অ'কে এই একেটা ডায়েগ্ৰাম দ্য ছেম ডায়েগ্ৰাম ইজ অলছ' হিয়াৰ মাৰ্কেঞ্চিয়া প্লেণ্ট অ'কে বাকী এই ষ্ট্ৰাকচাৰকেইটা দিছ ইৰেক্ট ব্ৰাঞ্চেছ একচুৱেলি দে আৰ অৰ্গেনছ ফৰ ছেক্সুৱেল ৰিপ্ৰডাকশ্যন এইকেইটা অৰ্গেনছ ফৰ ছেক্সুৱেল ৰিপ্ৰডাকশ্যন এইকেইটা দিছ আৰ অৰ্গেনছ ফৰ ছেক্সুৱেল ৰিপ্ৰডাকশ্যন এইটো হ'ল মেল ৰিপ্ৰডাক্টিভ অৰ্গেন ছেক্সুৱেল ৰিপ্ৰডাক্টিভ অৰ্গেন আৰু এইটো ফিমেল ৰিপ্ৰডাক্টিভ অৰ্গেন ইয়াৰ নামটো হৈছে এন্থ্ৰেডিঅ'4 ইয়াৰ নামটো হৈছে আৰ্কেগনিঅ'4 গতিকে আমি কি ক'লোঁগৈ ৰিক্সিয়া মাৰ্কেঞ্চিয়া আৰ টু গুড এক্সাম্পলছ অফ লিভাৰ ৱৰ্ডছ কিন্তু মছ বেলেগ জাতৰ প্লেণ্ট মছৰ এক্সাম্পল আমি দিব পাৰিম ফিউনাৰিয়া আৰু স্ফেগনাম ফিউনেৰিয়া এণ্ড স্ফেগনাম আৰ টু এক্সাম্পলছ অফ মছ অৰ মছ প্লেণ্টছ দেয়াৰ ফিউনেৰিয়া আৰু স্ফেগনাম দুটা মছ প্লেণ্ট এই স্ফেগনামক আমাক পিট মছ বা বগ মছ বুলিও কওঁ কেতিয়াবা তোমালোকক সুধিব পাৰে পিট মছ বা বগ মছ কোৱা হয় গতিকে যি নহওক এইকেইটা তেতিয়াহ'লে ডিভিজনছ অফ দ্য ব্ৰায়'ফাইটছ লিভাৰৱৰ্টছ এণ্ড মছেছ কিন্তু এই দুটা হ'ল মাৰ্কেঞ্চিয়া আৰু লিভাৰৱৰ্টৰ এক্সাম্পল আৰু এইটো ড্ৰয়িং যিটো মই ড্ৰ কৰিলোঁ এইটো হ'ল ফিনাৰিয়া মছটো ডায়েগ্ৰাম অ'কে মছ ইজ স্লাইটলি ডেভেলপ দেন দ্য লিভাৰৱৰ্টছ লিভাৰতকৈ অলপ ডেভেলপ হয় আৰু মছৰ আমি বডিটো কেইটামান ভাগত ভাগ কৰিব পাৰোঁ চোৱা ইট হেজ ৰুট লাইক ষ্ট্ৰাকচাৰ্ছ মছবিলাকৰ কল ৰাইজইডছ by which they can absorb water and minerals from the soil and they have axis stem like structure followed by some leaf like but they are not true leaves but false leaf like structure fleshy structure then thereafter long cylindrical branch called seta and finally ended by capsule okay yet kintu ei part to gametophyte present bujaise aru ei part to sporophyte plant bujaise yet kintu moss plant duta dekhoise ei prothom part to hol gametophytic generation leafৰ নিচিনা আৰু বাকি এই part to এই যিটো আমি সিলিন্ডাৰ দেখুৱাইছোঁ ইয়াৰ গুৰি ফালৰ আমি পাম ফুট ওই সিলিন্ডাৰ পাৰ্টটো হ'ল চিটা আৰু ওপৰ পাৰ্টটো কেপচুল মানে ওপৰটো হ'ল স্পোৰোফাইটিক জেনেৰেশ্যন আৰু তলৰটো হ'ল গেমেটোফাইটিক জেনেৰেশ্যন এইটো হেপ্লয়েড এইটো ডিপ্লয়েড অ'কে ইট ইজ এ কম্পাউণ্ড প্লেণ্ট মছ প্লেণ্টটো দেখুৱাইছে তেতিয়াহ'লে ব্ৰডলি ডেট মিনছ উই আৰ গেটিং ডেট দেৰ আৰ টু টাইপছ অফ প্লেণ্টছ উই ফাইণ্ড ব্ৰায়'ফাইটছ টু টাইপছ উই আৰ ডিভাইডিং অ'কে দুই ধৰণৰ ব্ৰায়'ফাইট পাওঁ কি পালোঁ তেতিয়াহ'লে মছ বৰ্গ আৰু ঢেকীয়া বৰ্গ মছ বৰ্গ আৰু লিভাৰৱৰ্টছ বৰ্গ আমি পাইছোঁ তেতিয়াহ'লে দিজ আৰ টু টাইপছ গম পালাগে যে দিজ আৰ ডিফাৰেঞ্চেছ তেতিয়াহ'লে নাও লেট মি টু ক্লাছিফাই দ্য ব্ৰায়'ফাইটছ প্লেণ্টছ ব্ৰায়'ফাইটৰ আমি দুটা টাইপ পাইছোঁ কি পালোঁ ব্ৰায়'ফাইটছ are classified into two groups দুটা গ্ৰুপত ভাগ কৰা হৈছে অ'কে এটা গ্ৰুপ আমি কি বুলি কৈছোঁ লিভাৰৱৰ্ট one group is called liverwort the other group is called moss the mosses okay liverwort these are thalloid completely thalloid body green chlorophyllated form okay their body is represented by prostate branches means they grow horizontally over the soil surfaces prostate branches okay liverworts on the other hand mosses their branches are upright okay not thalloid they are not thalloid structure not thalloid thallus nahoy not thalloid okay but body is divisible into root like shoot like or stem like but shoot or stem like or leaf like parts and these are erect branch upright means erect not prostate মানে মাটি সমানে horizontally না যায় এটি উপৰ ফালে গ্ৰো হৈ যায় গতিকে মছটো এনেকুৱা ধৰণৰ slightly more comparable to the higher plants and these are more comparable to the thallophytic plants সেইকাৰণে আমি সাধাৰণতে লিভাৰৱৰ্টছ বিলাকক কওঁ ইট ইজ ইন বিটুইন দ্য এলগি এণ্ড দ্য ব্ৰায়'ফাইটছ ট্ৰু ব্ৰায়'ফাইটছ সাধাৰণতে মছে কোৱা হ'লেও ইহঁতক আমি প্ৰিমিটিভ ব্ৰায়'ফাইটছ বুলি ক'ব পাৰোঁ ইহঁতক আমি প্ৰিমিটিভ ব্ৰায়'ফাইট কওঁ গতিকে এলগিও নহয় থেল'ফাইটছো নহয় গতিকে ইহঁতে কিন্তু ষ্ট্ৰাকচাৰেলি মোৰ ৰিজেম্বল টু দ্য এলগি দে আৰ মোৰ ষ্ট্ৰাকচাৰেলি ৰিজেম্বল টু দ্য ফাৰ্নছ প্লেণ্ট সেইকাৰণে আমি ডেভেলপ ব্ৰায়'ফাইট বুলি ক'লে মছক বুজোঁ আৰু প্ৰিমিটিভ ব্ৰায়'ফাইট বুলি ক'লে লিভাৰৱৰ্টছক বুজি পাওঁ অ'কে তেল এইকেইটা হ'ল these are two major divisions of the bryophytes তাৰপিছত আমি পাম bryophytes how do they reproduce okay reproduction কেনেকৈ আমি
reproduction in bryophytes. Reproduction in bryophytes. Reproduction in bryophytes. Okay. The bryophytes reproduces by two major mechanisms. One is asexual means, asexual reproduction, and the other one is sexual reproduction. Asexual means and by sexual means they reproduce. Okay. Asexual reproduction is carried out by fragmentation, regeneration, okay, by gamete formation, okay, etc. by gamete formation. এইবিলাক হ'ল asexual reproduction mechanism. কোনো spore কিন্তু আমি হাতক নাপাওঁ. In asexual reproduction, body is fragmented into certain parts. From each fragment, then a new individual can given off. Regeneration also similarly, whenever there is a part of the body is lost, then that lost body part can be regenerated back again. Because regeneration also is a product, is a mean of multiplication, asexual multiplication. And gamma cup formation is on the other hand. That some of the Markensia is a good example that shows the formation of a gamma. Here, this is the gamma. This is the gamma. Okay, these are gamma. This is gamma developed in the male thallus and this is gamma developed in female thallus. Actually, ear structure to whole cup like I mean gamma cup now. Gamma cup or bitorot. Inside the gamma cup we find gamete. But gamma. Gamma to singular term, gamete to plural term. A gamete belongs. These are some asexual bud-like organs. When detached from the plant body, they can grow up into individual plants. Kintu mon koriba male thallusot thoka gamma separate hole male thallus পৰা develop হ'ব. Female thallus পৰা separate হোৱা gamma পৰা female thallus develop হ'ব. গতিকে the plant body since dioecious sexes are separate, gamma develop from or detached from the male thallus develop into male plant and gamma separated or detached from the female thallus develop into female plant. এটো মনে ৰাখিবা তাহলে gamma cup is a mechanism of formation asexual reproduction in case of these plants. The next is sexual reproduction in bryophytes. Sexual reproduction in bryophytes is carried out by two structures. Let me to rub this part. Okay, sexual reproduction in sexual means of reproduction or sexual reproduction in bryophytes is carried out by developing antheridia and archegonia. Archegonia is the female sex organ. And antheridia is male sex organ. Actually, that I have shown antheridia in the antheridia of Margaret draw এটা কৰি দেখাইছিল তোমালোকক so I have shown the diagram of antheridia এই পাৰ্টটো চোৱা you observe this is the male thallus এটো male plant হয় ইয়াৰ পৰা এই ডাল চোৱা it is a erect hyphae that grow upward and they develop a cylindrical branch. This cylindrical branches bear disc-like structure that borne on the cylindrical branches are known as antheridia. A antheridia antherozoid develop. Antheridia, the male sex organ, here development of antherozoid take place. Antherozoids are biflagellated. Antherozoids are biflagellated like this. It is an antherozoid. A antherozoid structure could develop, antheridia develop. Okay, this antheridia develop here. Whereas archegonia develop on the other hand, it is female sex organ, it develops egg or oosphere. Yate egg ba oosphere develop. Oosphere or egg develop. It is a female gamete. It is female gamete. It whole antherozoids. It is the male gamete. Okay, you remind one thing, sexual reproduction take place always during rainy season.
When rain available, then only sexual reproduction takes place. Otherwise, in a dry condition, they cannot reproduce. It is underside this archegonia develop archegonium. Is archegonium structurally a jacketed structure shown here? It was an archegonium structure. This is the drawing of an archegonium. Here, this red cell I am showing a egg or oosphere. Okay, surrounding this jacketed cell structure, all are haploid. Karan ki hoy mon koriba, is sexual structure is jikhini ami dekhuaisu. Sex organs are born by the gametophytic plants. Gametophytic plant gamete produce kore. Namto hekhane gametophytic plant. Gametophytic plants develop gamete. Male gametes are antherozoids born on the antheridium. Female gametes are egg or oosphere born on the archegonium. Okay, so both all these structures, whatever develop in the antheridium as well as archegonium, they are all haploid, including the egg and the antherozoids. Okay, now you remind, during rainy season, in presence of available water current or water, the antherozoids, when released by water, they will be carried towards the archegonium. Okay, and finally they fuses, means antherozoid fuses with the egg or oosphere and produces so-called zygote. Okay, zygote is immediately then surrounded by some cyst-like structures, and they develop into sporophyte. After some time they will germinate into sporophyte. Means sporophyte generation begin here from. It is diploid, zygote diploid. Zygote keteo meiosis nahoy. Zygote never undergoes, once formation take place, it will never undergo meiosis immediately. Gotike ki kolo moi, antherozoids produced by the antheridium will be swim in water and carries towards the archegonium, where they fertilize finally the egg by entering through this canal. Here this is structure actually called venter. Venter bhitor egg pau aru egg to fertilize koribo antherozoid aru n plus n log lagi eta twice and zygote form kore. He zygote to kisudinor karone hedore thaki jabe inactive অৱস্থাত aru চাৰিফালে এখন cyst wall produce koribo. Ami tak zygospore বুলি কব পাৰো. Zygospore thakar pisot ইয়াৰ pisot germination হৈ pele eta new generation produce kole ami tak sporophytic generation koisu. Okay, this sporophytic generation moi obviously jitu tumalok eto expansion disu. This explanation is applicable for both mosses and liverworts plant. Liverwort karone applicable hoy. Gotike moi reproduction, sexual reproduction overall tumalokok moi bryophytes kotha koisu. Yat moss ba liverwort karone nai ko specific kori ko nai, overall bryophytes kotha koisu. Gotike in case of mosses or in case of liverworts, antheridium, archegonium both are present. Antheridium develops antherozoids and archegonium contain the egg or oosphere, the female gamete. Antherozoids, after being released from the antheridium in presence of water current, in presence of water during rainy season, the antherozoids will move towards, they swim towards the archegonium and finally fertilize the egg and produces zygote. Zygote, after a few days, they will germinate into sporophyte. Sporophyte, there is diploid generation. Now remind one thing, and important information is the sporophyte that is present in bryophytes is not so much developed like gametophyte. It is a parasitic, rather we can call it a parasite. Parasite grows over the gametophyte generation, because gametophyte can synthesize food and everything. Sporophyte cannot produce food, therefore it has to depend on the gametophyte. Because sporophyte hekan ami parasite